Vidiš šta je crvendača. Imam ljedar, stoji čuje nastal, a Gepić crven kod deset. Svoje junačke duše i postatoše doskora smjelim pomorci. Probat će da uzmem dvije. Hrvati najbrže primili novu uljudbu. I ono što im je srcu najmilije, svetu vjeru katoličku. Narode moj, miriši hrvatsko smilje. Ono niče iz kostiju naših Tomislava, Zvonimira, Zrinskih i Frankoša, Sve sam vidio. i ostalih drugih. A nikome neću reći. Zakuni se. Kunem se Vrankom.